Jacket. Jaqueta. Jacket. Jaqueta. Jail. Cadeia. Jail. Cadeia. Japanese. Japonês. Japanese. Japonês. Jar. Pote. Jar. Pote. Jaw. Mandíbula. Jaw. Mandíbula. Jazz. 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 Jeans. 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 Jet. Jato. Jet. Jato. Jew. Judeu. Jew. Judeu. Jewelry. Joalheria. Jewelry. Joalheria. Jewish. Judaico. Jewish. Judaico. Job. Trabalho. Job. Trabalho. Join. Junte-se. Join. Junte-se. Joint. Junção. Joint. Junção. Joke. Gracejo. Joke. Gracejo. Journal. Diário. Journal. Diário. Journalism. Jornalismo. Journalism. Jornalismo. Journalist. Jornalista. Journalist. Jornalista. Journey. Viagem. Journey. Viagem. Joy. Alegria. Joy. Alegria. Judge. Juiz. Judge. Juiz. Judgment. Julgamento. Judgment. Julgamento. Judicial. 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 Juice. Suco. Juice. Suco. Jump. Saltar. Jump. Saltar. Jungle. Selva. Jungle. Selva. Junior. Júnior.
Junior. Junior. Jurisdiction. Jurisdição. Jurisdiction. Jurisdição. Juror. Jurado. Juror. Jurado. Jury. Júri. Jury. Júri. Just. Somente. Just. Somente. Justice. Justiça. Justice. Justiça. Justify. Justificar. Justify. Justificar.